今抜栓したところのボルドー系日本飲んだしょ。俺日本いいでしょう。ナチュラルワインですね。ライブの時、歌う時もずっと明るくしてください。なんかこんな感じ。
ドレッシングが美味しい。Anything I do, just follow. Take everything you can find. We stay here until tomorrow. Can't let them win this time.